Bakuria Mwenda wewe ngwi mbi akwenda, erutiritie o gutheri, kana awe gantu akwenda, gawe giti akwenda, ama namna gani? Ni uka mbere ya Miru bonde untu bumwe. Ni guti giti nkwenda. Gitumi number one ntikwenda giti no kiriku. Tontu possibilities ni nini mono. Nkauga antu ba Nairobi bandure, kubagwatithania amwe bavoti amwe kenda mbomba kujukia giti kiu ni inya. Ni twije bukuthuranagwa. Ii. Ndauga ncoke bwa mucii. Ndathi kuruta times wakwa gakuota. Ndathi kwambiria kuria antu ba gwetu burenda ndibutethia atia? Ati ni mathina mariku buri nabo? It's an unfair question. Ndaumire mucii 15 years ago. Ndicoka nao kairi. Niu kiria nkwenda aki, ni tutuike antu united, antu bendanite, antu baraidite bagusupport thirikari ya William Ruto na Kithure Kindiki. Na gitumi nkwenda basupport thirikari ni ukuria thina yambiririe maandamano from the first beginning. Ona guperform kukwene, utumba guperform una distractors. Ni tumieni kanya tutiu turi Amiru chini ya maji bukona butuka benefit. Na bukwona tugikena, na bukwona matunda, tukirikia miaka 10 Ngai atutethia. Guti muntu tikerwa agicimairaga gwetu. Na mbere bwirwa twine ni rwimbo rungi tukwirwa twine. Ambani bucere kuria kunde bukurandicite ma president. Kuria burandicite ma deputy president. Bucere kunde mbere bwija kwina. Bwone barabara nkinya cia kwao kumwe itiji ni kuithiite. Na ti urairwo na kamwe ga gututethia ugu tutinako, nindi tubarabara twetu twambiritie. Rairwo nindi barabara ya kerie kuthi Magutuni ona kuthi mwanka Kadwana, ona ti ndiku. Alafu tio twine to one term. We have no option as Meru people. Na tukandikwa and will be judged by the next generation and the next generation. Gwatuika tutituika united. This is for us and for our generation. Thiini wa kiri no tuona kanya. Koguo ni twikare behind Mheshimiwa Kithure Kindiki, the president, twine kintu kimwe, twega gupinga muntu bumite nture imwe nawe. Tumweni kanya. Thirikari iri into bingi mono tukare tinde na tukeganira. Tugatindika. Koguo antu betu ni betikire, bonthe ndaburomba na gitio kiria kinene mono, o Mumiru muntu kwigua na sauti yenetu, kuuma baria bari Mombasa, baria bonthe bendagia tuduka tunthe twa Mombasa Road, baria bonthe kuuma Malaba, Amiru bonthe kuria bari, bwitikire kuthikiriria mugambo jumwe, tontu twarega tugatura nabo bangi batura na bwari na giti bwetethirie atia? Bagatura gututhekerera. Koguo gatuthekagirwe, na ati tumenyete ni twebangire, bakamenya antu bau tigani kuthakania nabo. Lakini kiria tutigetikiria ni antu bakauma kuria bari bakeja gutucengera gwetu mucii na gucenga Kindiki wetu. Tutitikira bu na tukurega. Ni bwega. Muntu akenda uciandikithia kiri kiama giki kia Meru Community na Tharaka Nithi Community, ambo ciandikithia atia? Kwina group inya, kwina groups ndini yetigere thaa ino itijurite, itigerie group kureberia corruption, group ijuraga na antu 10, 25. Kwogu ni bukega sa umbe gutonya au kiri group ya antu 10, 25. Utonye au kenda kiri mubango juria twina jwa kuthi kumiti deputy president. Ukethirwa uri umwe wa baria bakerwa bariku? Baria tutikwenda deputy president atwire wa kwoneka rwi thaa rimwe. Twambirie gucwana. Hapana. Ati buturaga ku, ati njoni, deputy president ati no ndaja ku Brad ni bukebange bukeja kumbona. Kabwibangaga riu twibangite riu twiterete atwire aki nkoneka ruru kiri thaa rimwe. Njoni, tukinauma sono, mwanka kwae, tukinari, tukinonana, tukinaraniria. Thank you, Bwana Mwenda Kimathi. Kuga bwaku bwa mwisho na ndarika 1, tuthire karore getu rukiriro munthi. Amiru betu. Ndi andi mbere yanu, ntikwenda gu take opportunity no iriku iguru rienu. I'm not an opportunistic. Ndenda kuburia tu na kwenda kwenu. Twendaneni, turirikaneni baria bonthe bari Nairobi betu. Wacemania na Mumiru aria ari uri Nairobi, amwaririe, mukethie na ukenete na utina emotions. Atongoria betu bonthe kuria bari, itikirani kumenya turi Nairobi as orphans. Tutina aciari betu na ugu. Nitio twikaragia tiene twina mathina ma gwetu. Tafadhali giani na juhudi cia kwenda kumenya twendeleaga atia, tukinyite ku, ni mbi twinio, ni mbi tutinio. Nona Mumiru ekara Nairobi, ti bonthe bari well up. Titinde twikaraga Kileleshwa, titinde twikaraga Lavington, titinde twikaraga miteno minene, minene, minene. Antu betu bamwe bari miteno kidogo kidogo, vijiji na mbi. Kwogu bwitikirie kuthikirirua na kwendwa mono nkuruki wigua muntu Mumiru akwija kugucwa, muthikiririe tu, ona rwo ni kiugo kimwe. Antu betu ni bakumia na ni bakwenda utethio bwenu buri babunge na maseneta na magavana. Kwogu nikio nkubwira na gitio gikinene. Endanani, turombanireni, na tutuikeni antu ba kwina two time, ona gukerwa gukari atia, turi rwina na ngenda mpaka ikundaga rwa kemba. Thank you, Bwana Kevin Mwenda Kimathi, uri mukarigiti wa Meru, baria baturaga aga Nairobi. Twagucwa kairi, babu, twina mbere kwarani nkwano kutheruka gume mono, kiria giaturenga ithaa cietu, nontu ndiona already tukuria ndarika 1 ya Irene Karamuta Masaki, mamwetu tumukeruka turenkerie ndeto, na njira indaja. Baadaye tugacokera tuthirikirie. Ni mbetagwa Mbaya Mbobia, ithaa ria thaa 3 mwanka thaa 4 tugatagira mantu jegie urimi, ona kinya ugima bwetu bwa mwiri ukathia uria mitambo muthikiria. Nio mbetagwa.